Mawˬ daꞈ le naˍ, TikTok paˇ awˬ kaꞈ, TikTok paˇ ce YouTube paˇ, YouTube paˇ. Chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Kaˇ maˇ kaˇ ve kaꞈ awˬ bon te leh a ciˉ k'awꞈ hto laˆ mehˍ. Maˇ g'a mawˬ daꞈ ve laiˉ haˉ gaˬ-oˬ leh awˬ, leuˇ daꞈ k'ai-oˬ le naˍ. Leuˇ daꞈ k'ai-oˬ le naˍ. Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ leuˇ-oˬ laˇ. Yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ leuˇ-oˬ le naˍ. Peuˬ laˇ ve teˇ suhˉ law k'o po htoˇ, ca hpiˆ ca yaꞈ leh awˬ hpiꞈ hpiꞈ yawˆ yawˆ g'aw te le awˬ hawˉ awˬ na awˬ kaꞈ a loˬ hk'a biˇ te laˇ ve hk'e te leh, maˇ taˆ la ve mehˍ le. Hk'e te leh hkawꞈ nyi law k'o nuˇ, venˇ paˍ paˇ awˬ liˇ saˍ laꞈ caꞈ k'aw yehˬ k'a taˍ ve 50 hk'awꞈ biˇ ve bon chiˇ mvuh pawehˇ k'awꞈ k'ai a ve le. Aˉ nyi law k'o Christmas k'awꞈ te. A loˬ, teˇ suhˉ peuˬ teˇ suhˉ kaꞈ ponˬ k'ai ve vaiˇ jaˇ. Maˇ kaꞈ te a maˇ taˇ. Awˬ yanˇ ponˬ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve a ma te a te kaꞈ le awˬ yanˇ kaꞈ k'awꞈ ponˬ sheˍ-oˬ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo lawˬ haꞈ yuˬ chehˇ ve yoˬ. Lawˬ haꞈ yuˬ chehˇ ve yoˬ mehˍ. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ awˬ bon te leh a ciˉ k'oˆ laˇ le. Chaw paˇ oˇ paˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ lawˇ daꞈ a shaˍ mehˍ, lawˇ daꞈ a shaˍ. Gaˬ la peuˬ k'o awˬ chawˇ awˬ paˆ kaꞈ g'a ga pehˍ piˇ a laˇ le. Piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve ceˇ, shaˍ piˇ maˇ k'o shaˍ g'a maˇ ve ceˇ mehˍ. YouTube paˇ awˬ kaꞈ 120 g'aˇ gaˬ la awˬ paˆ pehˍ piˇ tuˬ ve kaꞈ, hk'e k'ai le naˍ, YouTube paˇ awˬ a tawˆ daꞈ le naˍ. Tawˆ daꞈ laˇ YouTube paˇ awˬ, YouTube, YouTube. Tawˆ daꞈ maˇ tawˆ daꞈ ve kaꞈ ciˉ k'oˆ laˇ mehˍ le. YouTube paˇ awˬ, OK, tawˆ daꞈ awˬ lawn, tawˆ daꞈ awˬ lawn. Maˇ leuˇ ceˇ, oˇ, maˇ leuˇ daꞈ heˆ law le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ. Leuˇ-oˬ leh dawˇ leh awˬ maˇ leuˇ heˆ ceˇ mehˍ, awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ leuˇ laˇ ve kaꞈ. YouTube paˇ awˬ hk'a dehꞈ tawˆ daꞈ chehˇ-aw le naˍ. Cawˇ lawˇ cawˇ lawˇ a k'ai naˍ, cawˇ lawˇ cawˇ lawˇ. Cawˇ lawˇ cawˇ lawˇ k'ai kaꞈ ciˉ hto laˇ mehˍ YouTube paˇ awˬ ve. สัญญาณอินเทอร์เน็ต hk'a dehꞈ maˇ hehnˇ k'o Wi-Fi chaw teˇ hk'aˇ awˬ chi le chi teˇ bawehˇ naˉ. Nyi ma haˍ chehˇ-aw mehˍ, laiˉ g'aˇ htaꞈ kaꞈ. Naꞈ uˉ maˇ g'a te laˇ ve lehˬ le maˇ oˬ ve kanˉ maˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw, naꞈ uˉ te hk'awꞈ laˇ yaˇ kaꞈ ca maˇ g'a-o ve. Dawˇ nawˇ chehˇ-aw mehˍ, teˇ g'aˇ le le htaꞈ dawˇ nawˇ chehˇ-aw mehˍ. Nawˬ hui k'o ngaˬ leuˇ-oˬ hehˉ, ngaˬ hui k'o nawˬ hui htaꞈ dawˇ nawˇ-a le, dawˇ nawˇ chehˇ-a ve. Dawˇ nawˇ leh aˬ ma te maˇ taˆ la ve le k'oˆ k'o, naˬ ve htaꞈ pa taw maˇ taˆ la gaˬ ve mehˍ le. Peuˬ laˇ ve teˇ suhˉ htaˇ, laiˉ g'aˇ lehˬ dawˇ chehˇ tuˬ yoˬ hehˉ hk'aˬ k'ai-o ve lehˬ dawˇ naˍ le. Chehˇ haˍ lehˬ taˆ la maˇ gaˬ ve mehˍ. Bon g'a ga lawˬ laˇ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Chehˇ sha cawˬ sha puiˉ tuˬ awˬ pon le bon g'a ga lawˬ laˇ mehˍ. Nyi ma hk'aˬ ma cawˬ kaꞈ le, chaw yaˇ chi maˇ chehˇ sha laˇ k'o lehˬ, maˇ hkiˇ-oˬ law mehˍ, maˇ hkiˇ-oˬ law mehˍ. Dawˇ hk'aˇ dawˇ gaˬ kaꞈ le, dawˇ gaˬ kaꞈ, nyi ma dawˇ gaˬ kaꞈ le, dawˇ hk'aˇ dawˇ gaˬ kaꞈ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ taˆ leh te maˇ g'a ve, chi hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, taˆ la leh awˬ g'a kaˇ g'a mawˬ leh awˬ chawˇ paˆ htaꞈ kaꞈ g'a ga pehˍ piˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ, awˬ bon uiˍ jaˇ yaꞈ puiˉ mehˍ. Hk'e te leh k'oˆ ma, internet chi kaꞈ teˇ ha pa hk'a biˇ hk'a biˇ-eˬ piˇ-a ve k'oˆ ve hk'e kaꞈ, hpehˇ laˇ k'o-eˬ hk'a biˇ maˇ hpehˇ laˇ le naˍ kaꞈ maˇ suhˍ le a lo. Yehˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ dawˇ-a ve hk'e le maˇ gaˬ le, dawˇ-a ve hk'e le maˇ gaˬ. A lo, chehˇ chehˇ k'o hk'awꞈ peu-eˬ la yuˬ law mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. 2025 hk'awꞈ kaꞈ awˬ leh meuˇ teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo chehˇ awˬ law le, awˬ leh meuˇ teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo chehˇ awˬ law mehˍ. Ponˬ k'ai ve vaiˇ jaˇ. Yehˇ k'ai peuˬ taˍ ve naˍ liꞈ awˬ yanˇ lehˬ g'aw g'a tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ leuˉ taˍ ve naˍ liꞈ awˬ yanˇ a shu teˇ g'aˇ g'aw g'a-o le. G'aw maˇ g'a le, teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shiˍ mehˍ. Hk'aˬ ma e leuˉ a heˆ ve. Hk'e k'o teˇ nyi le le g'a taˍ ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ chi awˬ hpfuhˇ teh leh le hk'a dehꞈ yehˆ le g'a ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ, a hk'e le taˇ suhˉ baˬ tcuh mehˍ. Awˬ lawn k'o, g'a taˍ ve naˍ liꞈ awˬ yanˇ chi awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ teˇ hpaˍ law k'o le, cawˬ hk'awꞈ hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo teˇ geh maˇ g'a ha lehˬ ve kaꞈ, maˇ g'a loꞈ e ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Cawˬ hk'awꞈ 2025 hk'awꞈ yaꞈ k'aw teˇ caˆ hk'oˆ teˇ geh juˇ laˬ ve teˇ hpaˍ law k'o e, yaꞈ k'aw haˉ k'aˉ awˬ ce aˉ leh le teˇ hpaˍ law k'o e, yaꞈ k'aw maˇ yaꞈ leh maˇ ce aˉ leh teˇ geh laˬ chehˇ ve kaꞈ cawˬ ve le. Coˬ hk'oˆ yaꞈ k'aw juˇ huiˍ la chehˇ ve hk'a shuˍ yoˬ le. 2025 hk'awꞈ teˇ hpaˍ k'o e, cuˬ chaw laˬ ve teˇ geh laˬ ve kaꞈ ce aˉ ve le. Teˇ hpaˍ k'o e, maˇ ce aˉ ve htaꞈ pa taw, 2026 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo, hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo g'a ha lehˬ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o chaw yaˇ a shaꞈ kaꞈ shawˉ pawˍ ve awˬ nyi awˬ yanˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ ve maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw, teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo daꞈ ve htaꞈ dawˇ leh le daꞈ ve htaꞈ hk'a dehꞈ te mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ nawˬ hui a yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ maˇ loꞈ e heꞈ htaˇ naꞈ uˉ chi sehˉ te maˍ laˇ gaˇ ve. Yaꞈ puiˉ haˉ le, ngaˬ yaˇ chaw yawˇ 5 naˍ riˍ taˍ leh 7 naˍ riˍ hk'a gaˬ liꞈ hiˇ ve k'oˆ ma. Hk'e te leh ngaˬ kanˉ 4 naˍ riˍ hkawehˇ htaˇ hpehˇ leh le k'awꞈ la-oˬ ve naˉ, kanˉ hpehˇ leh aˉ hk'awꞈ k'awꞈ la leh aˬ, Laˇ huˍ yaˇ aˉ poꞈ saˍ laˇ ha pa liꞈ saˍ laˇ ve ca k'awꞈ hteˆ la ve k'oˆ ma. Le, hteˆ peuˬ aˉ leh teˇ pawˆ yaˇ ca k'awꞈ g'awˬ hk'awꞈ e ve. Hk'e te leh chaw le, ceˇ maˍ awˬ naˉ taˍ laꞈ mehˇ yawˇ e k'oˆ ve oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ aˬ, yaꞈ paˍ teˇ g'aˇ mawꞈ htawˍ oˇ aˬ, awˬ ma k'oˆ le oˇ hteˆ mo hta hpawˇ le oˇ aˬ taˍ laꞈ mehˇ yawˇ e tawˆ la ve k'oˆ ma. Hk'e te leh yawˇ yuˬ hteu leh oˇ paˇ awˬ k'ai te ve hehˉ le, kaˇ nuˇ awˬ yaꞈ la ve geh jaˇ le htiˍ baˬ e leh, a lo shaˉ hk'aˬ nyiˇ chi ehˍ suh ve le. Saˍ caˬ hkaˇ bon k'oˆ leh yawˇ laˬ htaˇ k'o, oˇ ve nyi ma suhˍ g'aˇ hteꞈ nyiˉ piˇ chehˇ mawˬ ceˇ. Hk'e te leh ngaˬ k'awꞈ g'aꞈ k'ai htaˇ ve chaw hpa hpfuhˇ ehˍ ve beh-oˬ le, oˇ hk'e te laˇ k'o suh ve k'oˆ gaˇ ve naˉ. Hk'e k'o le nyi sheˍ le, G'uiˬsha ve bon htaꞈ pa taw le ngaˬ hui oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo luˬ ve seˆ ve chi hk'e maˇ g'a hpfuhˇ ve mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, อุบัติเหตุ k'oˆ ve chaw maˇ dawˇ maˇ gaˬ ve awˬ hk'aw lo hpehꞈ la puiˉ ve awˬ ceuˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui mawꞈ htawꞈ kaˇ yehˇ ve awˬ hk'aw lo shaˍ tiꞈ g'a te ve. Hk'e k'o mawꞈ htawꞈ kaˇ g'aꞈ ve kaꞈ, chaw paˇ oˇ paˇ awˬ hpaˍ k'ai a dawˇ k'o le laꞈ mehˍ laꞈ sha hk'a dehꞈ g'a nyi ve. Yaꞈ k'aw lonˉ chaw shu g'aꞈ gehˬ jaˇ k'oˆ ma, kaˇ law k'o g'aꞈ gehˬ jaˇ. Hk'e k'o mawꞈ htawꞈ yaꞈ k'aw hpaˍ k'ai a dawˇ k'o le hk'e taw taˇ k'ai kiˍ le, aˉ hk'aw chaw maˇ hpaw e mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ, neˇ hui k'ai kiˍ jaˇ le awˬ hpaw maˇ poˬ ve law k'o le, a shaꞈ g'a suh la ve yoˬ le. Hk'e k'o mawꞈ htawꞈ kaˇ g'aꞈ ve kaꞈ a yehˇ yehˇ g'aꞈ le hk'e taw taw nyi ma taˇ haw taˇ geh le. A lo, G'uiˬsha bon yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, neˇ hui oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo oˇ hk'e hpehꞈ ve chaw maˇ g'a hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha nyi haꞈ shaˉ laˇ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ poˬ laˇ ve luˬ ve seˆ ve naˬ ve gawˬ ve aꞈ, G'uiˬsha hta baˬ laˇ yuˬ poˬ laˇ ve htaꞈ pa taw le neˇ hui geh awˬ maˇ gaˬ la ve mehˍ. Ca la pa taw teˇ g'aˇ le le kaꞈ, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo daꞈ ve htaꞈ dawˇ leh daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ te le shawˉ pawˍ ve awˬ nyi awˬ yanˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ naˍ maˇ suhˍ naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw aˉ po k'o hk'e ceh ve, cuˇ cuˇ taiˍ taiˍ chehˇ tuˬ maˇ heˆ le. Nyi ma taˇ uiˍ hpehꞈ sha paw sha kaꞈ nyi ma uiˍ kuiˬ maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o neˇ hui paw la teˇ nyi htaˇ awˬ k'u nyi laˬ ve hk'a shuˍ, neˇ hui a shaꞈ leh ve awˬ yanˇ kaꞈ awˬ k'u nyi g'a k'awꞈ te k'oꞈ e tuˬ yoˬ le. Teꞈ chehˇ kaꞈ yuˬ k'oꞈ e maˇ g'a. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ aˉ yaˇ hk'aˬ ma uiˍ kaꞈ hk'a peu-eˬ g'a k'ehˆ tehꞈ aˉ ve le. Taˇ ve le, huiˍ baˬ ve hk'e le, awˬ k'uˉ htehꞈ baˬ ve hk'e le oˇ hk'e yoˬ le. Awˬ leh meuˇ law k'o neˇ hui kaꞈ awˬ k'u nyi g'a te k'ai tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o nyi ma taˇ uiˍ le. Miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chi neˇ hui ve mawˇ maˇ heˆ le. G'a pehˬ k'ai ve aˉ yaˇ kaꞈ hk'e yoˬ le, kanˇ paˆ kaꞈ hk'e yoˬ. Piˇ htawˆ chi kaꞈ, aˉ yaˇ ve piˇ htawˆ chi kaꞈ g'a pehˬ daꞈ k'ai ve le. Neˇ hui ve mawˇ teˇ maˇ heˆ. Hk'e k'o kanˇ paˆ aˉ yaˇ cawˬ htaˇ law k'o nyi ma taˇ uiˍ le. I ve chaw htaꞈ taˇ fawˉ mehˍ, kanˇ paˆ aˉ yaˇ yehˇ a leh naˉ le. Hk'e k'o chaw yaˇ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ g'a pfuhˇ k'ai le. Aˉ yaˇ le g'a teh aˉ tuˬ diˇ diˇ yoˬ le. A shu yawˇ ve yawˇ awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o g'a teh aˉ tuˬ yoˬ. Hk'e k'o, saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ, yaꞈ shawˉ k'o nuˇ awˬ ดอยสะเก็ด hpawˇ ceˇ nuˇ k'ai ve เนี่ย ค้างจังเลย ceˇ yoˬ leh a. ค้าง jaˇ leh a เน็ต mehˍ. A lo lo hk'e taw taw k'o, Teˇ peuˬ ciˉ k'awꞈ gu a haˍ mehˍ laˇ. Teˇ hk'e lo a heˆ. Internet hk'anˉ jaˇ.